adaban di tempat duduk. Maksudna majelis di sana itu adalah tempat duduk dina ruang publik, ya. Jadi dina ruang publik. Di tempat duduk di imah, tempat sorangan mah itu terjadi masalah pek teh ting. Ieu mah diuk dina ruangan publik, misal di masjid, di kantor, atau di balai latihan gitu. Nah lamun geus aya di satu majelis anu di ruangan publik, sudah tentu aya etikana, ya, sudah tentu ada etikana. Makanya dina hadis banyak ditemukan gitu tentang adab-adaban majelis. Wabil khusus terutama ada ke masjid berjamaah gitu, terus ada ngaji, ada ngadangkeun ilmu, ada majlisul ilmi gitu. Nah, itu ada etikanya. Nah, lamun orang ningali hadis-hadis tentang adab majelis ini itu apa ya? Saking para sahabat itu hayang pahareup-hareup. Lamun berjamaah hayang panghareupna, lamun ngaji hayang dipanghareupna gitu. Zaman ayeuna mah teu kitu juga gitu ya. Datang ke masjid hareup kosong kene di tukang diuk teh. Ya gitu deh. Ya. Nah, ini artinya apa ya? Rasulullah itu berhasil menanamkan kepada hati manusia atau kepada hati para sahabat kecintaan dan keinginan untuk dapat ilmu dan keinginan untuk ibadah paling depan. Itu berhasil Rasulullah. Sampai orang itu ingin pahareup-hareup gitu. Menarik di majelis ilmu hayang panghareupna gitu. Namun di erek ibadah hayang panghareupna gitu. Nah, keinginan para sahabat yang seperti itu gitu, itu bukan gampang itu ditanamkan. Nah, buktina ayeuna di Fauzan lah jauh-jauh. Mun rek jumaahan nu hareup teh sok rada kosong kene deui. Dari dihareup tarukang gitu. Lalu lamun ngaji gitu, tawarek sakola gitu. Arembung di hareup teh yang di tukang gitu. Nah, Rasulullah itu sallallahu alaihi wasallam berhasil menanamkan itu bukan pekerjaan gampang itu. Nah, saya melihat hadis-hadis model begini, model adab-adaban ilmu, adab-adaban duduk di tempat ilmu, di tempat ibadah, saya lebih kataji kumaha hebatnya Rasulullah menanamkan kecintaan itu kepada hati para sahabat. Sampai anu terkenal sekali kan, Rasulullah nuju ngariung cenah jeung gegeden gitu kan. Lalu aya jalmi anu tuli gitu sa Abdullah bin Umi Maktum. Anjeunna teh celek we dihareupeun Rasul kan gitu. Kenapa? Karena saking hayang ngadangu ilmu. Lalu Rasul teh rada baeud saeutik gitu merenya. Ditegur we ku Al-Qur'an kumaha? Abbasya wa tawalla an ja'ahul a'ma. Nah, itu ditegur. Tayun hebat itunya. Matak Anda kalau melihat sesuatu itu jangan terlalu empiris banget gitu. Jangan terlalu empiris. Saya itu sangat tidak suka ketika ada kiai atau ustad gitu, ada ustad ini mau baca Quran teh Yasin we terus kucena yasinan gitu. Dikritik jelema yasinan itu. Emang diurang itu lamun abus ka masjid terus muka Quran nu gunyil teh yasin eueuh tuh.
Nu lain itu tara gunyil itu. Nah karena orang itu sering nanti baca Yasin, sampai ada kiai atau ustadz atau ajengan ngeritik gitu. Nah justru saya itu lebih melihatnya begini, masyarakat kita itu sangat suka baca Yasin. Malam Jumat Yasin gitu. Lalu dikritik, kata cenah hadisnya teh dhaif gitu. Yasinan tuh baca Yasin terus itu hadisnya dhaif gitu. Dikritik dengan teori-teori hadis gitu, dengan hadis-hadis. Padahal lihat, menanamkan kecintaan kepada umat untuk sering membaca Yasin itu bukan pekerjaan gampang gitu. Para ulama kita kapungkur nanamkeun supaya orang itu senang baca Yasin itu bukan pekerjaan gampang. Nah urang mah kudu ningali etakna ulah ningali maca Yasinna daripada henteu maca Yasin acan gitu. Jadi logikana teh kumaha? Daripada. Tapi waktu saya umroh gitu ya, lalu Agus ke masjid-masjid nu di Arab, sarua wae ternyata bedo Agus kadinya teh ningali Quran nu gunyil Yasinna gitu. Berarti dibatur ke sarua. Terus saya umroh itu, Agus ke masjid masyarakat itu lain Masjid Haram, sepugu ada Masjid Haram. Nah, bos ka masjid masyarakat terus aya Quran di dinya teh ditinggali teh sarua we anu gunyil teh Yasin gitu. Artinya emang kecintaan lebih umat kepada Yasin itu tinggi gitu. Karena ada hadis juga kan, Yasin qalbul Quran, Yasin teh jantungna Al-Qur'an. Walaupun cenah hadis eta teh dhaif. Tapi kan aya gitu hadisnya. Nah ulangi ya, jadi kita jangan terlalu melihat sesuatu itu terlalu empiris gitu. Kan baheula itu aya sahabat sumping ka Rasul cenah abdi teh seneng maca kulhu itu. Mun salat teh abdi teh kulhu terus dah seneng gitu. Rasul itu wah hebat atuh. Mencintai surah dalam Al-Quran itu sesuatu yang aziban, sesuatu yang mengagumkan gitu. Tapi ingat eta sahabat maca kulhu la nu wae itu lain berarti surah nu lain teu hafal gitu nya. Aya jelema kulhu terus deui nu hafal eta mah berarti kan. Iya mah dia itu senang sekali karena Al-Qur'an, karena surah kulhu. Justru ku Rasul teh kumaha? Dipuji. Ayeuna misal Hilman datang cenah abi mah da lamun malam Jumat Yasin we ulah da seneng cenah baca Yasin gitu. Nah, dengan kondisi seperti itu berarti akur jeung sahabat nu tadi nu seneng karena surah kulhu. Paham kan? Jadi jangan terlalu empiris lah. Seperti Rasulullah di hadis-hadis model begini nih, model adab-adaban duduk. Ini itu kudu dilihat kumaha Rasulullah menanamkan kepada sahabat kecintaan untuk ada di saf terdepan dina ibadah. Kecintaan kepada saf terdepan dina majelis ilmu. Sampai ayalah konsep-konsep etikanya. Nah, itu anu hebat itu. Padahal baheula mah Rasul itu aya dina kondisi anu jahiliyah. Muncak bahasa urang mah jahiliyah ke negara beling gitu. Tapi ku Rasul itu bisa ditanamkan kecintaan pada ilmu. Hese itu. Jika diurang gitu nya, diurang itu misal di pesantren ya. Karakter kebudayaan ilmu, sering baca, sering pegang buku, kemana-mana baca, kemana-mana pegang buku. Karena saya itu saya misal kadang-kadang merindukan gitu suasana ilmiah gitu ya. Merindukan suasana orang itu diskusi, merindukan suasana orang itu membahas buku, membahas kitab gitu.
merindukan. Coba ente cicing di hiji tempat, antara aya diskusi, antara aya ruang ilmiah, antara aya pengajian, boring itu, kesal. Ya, tapi lamun suasana orang itu, suasana orang itu ruang ilmiah, seneng itu. Nah, halus tuh. Siapa tuh wakil presiden tuh? Muhammad Hatta. Muhammad Hatta ketika dia nulis filsafat Yunani, mere judulnya itu keren. Ini bagus sekali menurut saya itu. Alam pikir Yunani. Alam pikir Yunani. Artinya orang-orang Yunani banyak yang seperti Plato, Aristoteles, Demokritos, Sokrates. Karena emang kehidupannya itu, lebennya itu, alamnya itu emang alam ilmiah. Sanu ngabangun alam ilmiah eta? Sokrates. Ya, mun Sokrates datang ke pasar, hayangna teh diskusi. Sokrates datang ke rumah sakit, hayangna diskusi. Sokrates keur cicing di lapangan tempat olahraga misal, diskusi jeung Theatitus gitu. Nah, yang membentuk alam diskusi itu siapa tuh? Sokrates. Nah, makanya dimulainya filsafat itu biasanya dari sana, dari Sokrates. Karena Sokrates berhasil membentuk kehidupan di Yunani itu, kebudayaan di Yunani itu kebudayaan yang ilmiah. Rek tukang macul, rek tukang nungguan jongko di pasar, rek tukang tabib gitu, dokter, hayangna teh diskusi wae gitu. Nah, Muhammad Hatta itu mengerti gitu kondisi Yunani waktu itu. Maka nyieun judulnya teh lain filsafat Yunani lain, tapi alam pikir Yunani. Nah, pemikiran Yunani itu dibentuk oleh kehidupan yang alamnya itu, kebudayaannya itu emang kebudayaan ilmiah. Nah, namun kebudayaan ilmiah itu sudah bagus, bakal melahirkan tokoh-tokoh pemikir-pemikir Sokrates, Aristoteles, Demokritos, Plato. Eta teh karena alamnya alam ilmiah. Tapi kan Aristoteles mah mun ngajar jelema itu, mun taklim ngajar jelema itu lain kieu lain. Bawa keluar jalan-jalan bari ngomongkeun elmuna teh bari ulin, bari ngobrol, bari lempang jalan-jalan. Itu gaya pengajaran Aristoteles. Karena lamun cicing kieu mah boring cenah. Kadang-kadang nunutan komo nu pentingna begadang gitu nya. Nah, Muhammad Hatta itu halus yang judul itu Alam Pikir Yunani. Nah, dulu pesantren yo dulu. Santri teh sok loba nu darebat gitu, di kobong debat, beda pendapat, debat, diskusi, katempoeun ku kiai itu. Lalu ku kiai itu dibere wadah disebut bahsul masail. Nah, jang debat ya dibere forumna tuh. Nah, geus debat dirarapi, dibersihan, diluruskeun ka ku kiai gitu. Awas, ilmu pertama dalam hidup itu balaghah, retorika. Ente cerdas, ente boga ilmu banyak, Anda punya kemampuan banyak, tapi Anda nggak bisa berretorika itu, nggak bisa Anda mentransfer ilmu Anda secara benar. Aya kan jelema guru, profesor, doktor, pas ngajar nanti tepugu itu ngomong naon jelema sekali nu gitu deh. Karena dia tidak punya kemampuan retorika. Awas, cek Sokrates itu ilmu pertama itu retorika. Baru nges retorika, logika. Setelah logika baru filsafat, sains. Itu cek Sokrates itu. Ini kudu anjeun dijadiin titik tekan itu kemampuan retorik. Nah, kemampuan retorika itu bisa lahir
dengan riadoh, latihan. Ayo jelema mukaan buku retorika terus maca retorika latihan teu pernah. Wah, bisa. Retorika itu kudu dilatih. Kemampuan Anda ngomong harus dilatih, kemampuan Anda nulis. Nulis itu kan retorika juga. Itu harus dilatih. Karena pada akhirnya media menyampaikan ilmu, media ilmu kita bermanfaat bagi orang banyak itu ya dengan retorika tadi. Pada akhirnya. Ya, ada satu buku tuh saya sarankan ke Anda harus baca benar itu. Tulisan Jalaluddin Rahmat, judulnya Retorika Modern. Anda bacalah buku itu. Cara menyampaikan ilmu yang benar, judulnya Retorika Modern. Nah, geus dibaca lalu praktekeun gitu, ulah dibaca unggul, geus dibaca terus praktekeun. Nah, baheula saya baca buku itu. Nah, praktekna teu kasaha? Kawewe saya praktek teh. Aya nu pertama ketemu aya keur ulin aya nu geuli sampeurkeun, nah praktekkeun teori-teori dina. Kudu dipraktekkeun. Lamun ente berteori unggul lalu ingin punya kemampuan retorika enggak akan bisa. Nah, lamun di pasantren baheula aya nu disebut tadrib khutbah, ya kan? Khutbah itu kan retorik juga, khutbah. Tadribul khutbah. Nah, saya disukai dong mah barangkali tidak pernah ya saya tadrib khutbah itu enggak pernah saya ceramah gitu di lapang gitu atau diajar pidato. Karena baheula mah teu bisa ngomong saya. Paling ya lamun tadi tadrib khutbah standar di kobong nu ngadengikeun tiluan mah eta mah kan bari guyonan gitu. Nah, pernah mun ceramah gitu sampai ceramah perasaan asancan pernah dina pernah lagi 1 kali 2 kali lah. Artinya begini, kemampuan retorika itu paling utama dina ilmu gitu ya. Ilman ayeuna gitu misal ilmunya mumpuni, kemampuan alatnya mumpuni, usul fikihnya mumpuni, tafsirnya mumpuni, ilmu hadisnya mumpuni, tapi kemampuan retoriknya tidak punya. Kan moal manfaat yang orang banyak. Paham kan? Jadi retorika itu media untuk membawa ilmu kita manfaat bagi manusia. Itu retorika. Dan sekali lagi retorika itu harus dilatih ya. Retorika itu harus dilatih. Apa aja ya? Mumpung Anda belum ya masih muda lah, masih usia 20-an itu. Kemampuan itu latih lah. Kumaha cenah pangalatinanya tadi baca dulu ilmu-ilmu retorika atau ilmu-ilmu komunikasi Anda baca. Setelah itu Anda belajar, latih. Sebetulnya lamun ente baca ilmu-ilmu gitu tuh sedo ilmu itu disebut ilmu-ilmu rekayasa. Ilmu ngomong, ilmu nulis gitu. Itu teh lain sains eta teh lain sains. Sains mah kan metode ilmiahna puguh. Ilmu rekayasa, ilmu rekaan, juga manajemen itu lain sains. Manajemen itu ilmu rekayasa sains. Ngatur jelema kok. Masa kapeung mah teori si A belum tentu pas dilakukan ke orang, karena yang dihadapi si A sama yang dihadapi oleh saya itu berbeda. Contoh misal saya baca biografinya Steve Jobs. Dia nggak manage jelema, nggak manage perusahaan iPhone misal. Uku saya dipelajari gitu, diakurkan yang nggak manage perusahaan Sabda misal. Yang dihadapi lagi beda. Paham kan? Nah, makanya anu ngaranna sains itu sifatnya universal. Sekali lagi, yang namanya sains itu sifatnya universal. Teorinya di barat dipakai di Indonesia bisa. Itu sains. Hukum Newton ka mana-mana gitu hukum Newton. Nah, itu sains universal. Manajemen itu bukan sesuatu yang sifatnya universal. Makanya manajemen itu bukan disebut sains.
Ngerti kan? Maksudnya? Nah, suka disebut gitu teh ilmu rekayasa. Pseudo ilmu. Sama retorika juga. Saya menghadapi Anda sama saya menghadapi ibu-ibu pengajian itu pasti beda ngomongnya. Karena apa? Karena muktadol halnya beda gitu. Berarti kan satu teori itu bisa berubah. Itu dina retorika. Makanya saya sarankan sekali lagi Anda harus mempelajari ilmu retorika. Nah, ulangi kembali karena hadis. Jadi hadis-hadis adab duduk kayak gini itu kumaha menunjukkan berhasilnya Rasulullah menanamkan kecintaan kepada sahabat untuk ada di shaf paling depan, baik di forum ibadah atau forum ilmiah. Nah, sahur Ibnu Umar radhiyallahu anhuma gitu, la yuqimanna ahadukum rajulan min majlisihi summa yajlisa fihi walakin yatawassa'u wa yatafassahu. Lamun ente keur aya dina satu forum tawassa'u kudu ngaluaskeun gitu, wa tafassahu jeung ngalapangkeun. Naon bedana? Tawassa'u itu meluaskan. Contoh, saya keur duduk terus aya si rajul datang duduk di sebelah saya, diberilah ruang. Nah, itu diberi ruang itu tawassa'u. Terus wa tafassahu. Nah, saenggeusna diberi ruang itu dihormati. Aya kan ongko diberi yang diuk, tapi dina hati teh ngaguru tuh sia mah nyelek. Nah, itu berarti henteu tafassahu. Jadi kan maksud saya? Jadi tawassa'u itu memberi ruang, tafassahu memberi penghormatan. Saenggeusna memberi ruang ngalapangkeun itu ya dihormati ke urang. Duh, saya tuh sok ingat dan ini berkesan sekali gitu. Pertama kali umroh itu hayang sholat di Raudhah. Golok-golok itu. Wah, itu pas sadak-sadakna auzubillah gitunya, pas sadak-sadak. Dan saya memaklumi orang pas sadak-sadak hayang di Raudhah itu. Karena apa? Raudhah itu leutik. Ayeuna jelema sakolong langit hayang sholat di dinya wajar meureun nya mun pas sadak-sadak. Ya. Nah, pas saya abus gitu, wah jelema hidung bodog gitu, manehna teh langsung gini. Solu cenah. Manehna mere ruang ka urang itu. Nah, sanggeusna mere ruang tuh dilindungi teh ulah aya nu ngaganggu, urang teh tenang salat teh. Nah, itu artinya tawassa'u tafassahu. Ieu mah sanggeusna mere ruang gitu, tapi bari mencibir gitu. Mere senyum embung gitu. Paham? Nah, lamun tawassa'u itu lebih material, tafassahu itu lebih batinial, lebih batini. Ya. Sahur Ibnu Umar nyuplik Rasulullah kumaha tawassa'u wa tafassahu. Terus an Abi Hurairah, idza qama ahadukum min majlisin summa raja'a ilaihi fahuwa ahaqqu bih. Muslim itu datang ke masjid, lalu dia duduk di majelis ilmu, lalu dia itu hayang kajamban. Nah, pas dia kajamban dikeluarkan tuh tempat duduknya kosong kan. Nah, sahur hadis ahaqqu kumaha tadi itu summa raja'a ilaihi fahuwa ahaqqu bihi. Maka tempat anu didudukan ku muslim teh lebih berhak untuk kembali diduduki oleh muslim. Artinya ulah diisi. Apa hayang hajat, hayang buang air kecil, buang air besar itu kan eta mah jelema. Ulah kieu, kana nu kosong. Langsung diusian kurang. Geus puguh jelema eta teh keur kajamban.
Nah biasa nama jumahan teh, jumahan ilman jumahan. Nah pas keur khutbah kusabab saking khutbahna itu merdu sampai kan nunutan ilman itu. Nah pas keur nunutan itu cek Imam Syafi'i mah terbuka bujurna gitu batal wudulin. Ingat-ingat geus eta we non innallaha malaikatahu amin gitu kan karak hudang ilman teh nya. Terus ilman teh kusaha rek salat Jumat gitu batal wuduna kan. Terus ilman teh ka mana? Ka jamban. Nah, tempat duduk eta teh yang lebih berhak ngisi siapa? Hilman kembali. Ahakku bihi. Mantak ente ulah ningali tempat duduk itu teh ulah langsung dieusian. Mun langsung dieusian berarti ente mencuri hak seseorang. Itu mencuri kategorinya. Ya. Kecuali hilman ridoeun, ridoeun mah teu jadi masalah gitu nya. Keur mah ilman lagi hayang di salat di halaman masjid lah cenah. Eta mah kecuali. Ya saking kumaha dihormatinya orang lain dina Islam bahwa ahakku bihi. Keren ya. Wa an Jabir bin Samurah radhiyallahu anhuma. Kunna idza ataina nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam jahalasa ahaduna haitsu yantahi. Nah lamun sumping ka Rasul di mana aya tempat haitsu yantahi geus di dinya eureun dan tidak pindah lagi. Haitsu yantahi teh gitu. Saya datang menemui guru saya di Sukahideng. Nah pas datang itu ya banyak teman-teman santri yang lain ge hayang bertemu beliau. Apa saya datang ke bagian tempatnya rada jauh ya enggak sih didinya. Dan jangan pindah, jangan berubah. Nah maksudnya ulah sampai kieu kusabab hayang tepung caket jeung guru dilangkahan lah bahu batur itu. Nah itu temenan melangkahi bahu orang lain itu nggak boleh. Namun nemui Rasulullah itu sahur hadis kumaha haitsu yantahi di mana dapat eureun finish didinya nya geus didinya ulah sampai ngalengkahan bahu orang. Jika ke masjid sarua ke masjid dilengkahan bahu orang lain. Kecuali dihareup aya nu kosong dibiarkan. Nah eta nu kosong ge bukan berarti tempat orang yang sedang hajat keluar heula lain. Lamun kosong nanti lengkahan eta ya. Iya teh komo lamun di haramnya Masjid Haram Masjid Nabawi teh hese teh gitu. Karena pas sedak-sedak teh atuh aya nu kosong saeutik dilengkahan. Hese teh ngurusna wong jelema loba teuing beurnya. Ratus-ratus ribu atuh udah di sana mah. Terus ieu dia kan aya hadis lamun aya jelema keur salat gitu kan haram ngaliwat ka hareupna. Lamun teh mah cenah apal dosana ngaliwat ka hareupeun jelema nu salat gitu, maka jelema itu bakal nangtung walaupun sampai poe kiamat. Saking gedena dosa ngaliwat ka hareupeun jelema nu salat. Nah di haram itu teh loba teh nu kitu teh. Saking lobana jelema gitu. Batak aya nu rada ekstrim itu langsung kieu mun rek mun rek salat. Aya nu ngaliwat teh dihalangan kieu gitu. Itu teh husu teh. Saking gitu kan gitu. Duh. Tapi di urang mah alhamdulillahnya orang Indonesia mah teu kitu tah. Sak hebatna pendidikan Indonesia itu. Eta nu disebut Nahdlatul Ulama teh eta. Kebangkitan ulama teh kitu mimitina mah. Aya tanggung jawab dakwah, aya tanggung jawab taklim, aya tanggung jawab ilmu Islam, lalu dia bangkit ngajar para masyarakat. Tanda Nahdlatul Ulama itu.
Mata hakikat Nahdlatul Ulama mah kiai-kiai kampung. Nah, itu Nahdlatul Ulama. Itu hakikat Nahdlatul Ulama. Boga tanggung jawab ngajar Safina, Takrib, Tizan, Sulamun Naurok, itu Sulamun Nayiren. Ngajar tanggung jawab, tanggung jawab ke umat. Padahal digaji henteu, diburuhan henteu, kan gitu. Nah, itu disebut Nahdlatul Ulama. Nah, kehebatannya kebangkitan ulama kita itu terlihat ayeuna. Masyarakat sok ente kejaga, mudah-mudahan bisa ka tanah suci kabeh amin. Nah, kamu datang ka ditu. Nu paling alus salat, nu paling rapih salat, nu paling beretika salat, pasti orang Indonesia. Coba. Itu diakui oleh semua ulama Yaman, ulama Iran, ulama Mesir. Waktu itu saya ngobrol dengan mereka itu, ngaku mereka itu keberibadahan orang Indonesia itu bagus, rapi. Jarang orang Indonesia nu wani alangkahan bahu batur. Hese lah nemu orang Indonesia nu aya nu keur salat santai we ngaliwat gitu. Di ditu mah si askar nangge polisi tadi urang teh keur salat cuek lumpang karep itu. itu tuh hebatnya kita itu, karena kita punya Nahdlatul Ulama tapi henteu identik ormas gitu ya. Saya ngomong ke Nahdlatul Ulama dina palebah ieu mah dina konsep kultur tadi. Para kiai, para ulama, para ajengan kita itu punya tanggung jawab dakwah tadi. Sok diajar salat, di urang mah nu salat ge erek usik ge. Nih hararek se sabab usik 3 kali batal gitu nya. Itu ajaran dari guru-guru kita kan begitu. Ya. Berarti Islam kita itu yang datang itu ya Islam bagus, Islam sufi, Islam tasawuf. Padahal di hadis mah sing bergerak 1000 kali no problem gitu. Tapi karena kita itu Islam tasawuf, jadi keberagamaannya itu sangat rapi. Nah, hadis nu model tadi ya, nu model tadinya apa aja ya. Saya itu sok nggak ngerti saya itu. Padahal sarua wae. Aya jelema salat lalu ngaliwat gitu. Lamun teh ama apal gedena dosa ngaliwat ka hareupeun jelema nu salat gitu, maka jelema itu bakal nangtung sampai poe kiamat saking badagna. Nah, kenapa ilatna teh ngaganggu jelema anu salat? Ngaganggu jelema anu salat teh kan teu mutlak kudu ngaliwat wae atuh. Aya orang keur berjamaah di masjid gitu, muslim make motorna teh gandeng, itu kan ngaganggu tuh. Bisa dipakai ku hadis nu tadi itu. Ya. Oh, cenah hadis eta mah kan ngaliwat ka hareupeun nu salat. Heueuh, ngaliwat ka hareupeun nu salat teh leumpang itu elatna teh naon? Ngaganggu salat batur. Ayeuna aya jelema keur berjamaah di masjid. Lalu muslim make motor. Motorna teh motor knalpot gandeng teh geuning. Ngaganggu teh itu. Nya sarua wae ku anu hadis tadi. Ya. Nah, eta teh kudu dikiaskeun ka dinya. Nah, di urang mah alhamdulillah di masjid urang di dieu tuh rada rapi gitu nya, motor di pareuman gitu. Coba datang ke masjid nu lain. Aduh. Keur salat teh nya. Di urang mah alhamdulillah gitu rada rapi. Nah, diperpanjang gitu, teh kudu memperpanjang. Saya suka lamun aya nu hajatan terus aya dangdutan atau aya elektunan gitu nya. Terus ngong adan zuhur, mereka langsung pareum. Pareumna teh 15 menit. Karena naon? Elektunan itu kadang ya sampai masjid. Saya suka itu kalau kayak gitu. Aya nu kieu pas geus beres adan teh. Eureun heula mun keur adan alhamdulillah. Ngan pas beres adan elektunan deui. Aduh, cenah adan kan geus beres. Heuh kan geus jelema adan teh nu salat bedul. Ya.
saking gedena dosa ngaganggu jelema anu salat. Lamun teh mah apal gedena teh dosa eta gede pisan bakal nangtung ya, walaupun sampai poe kiamat. Itu tuh. Dan kita bisa kiaskan lagi. Salat itu apa? Ibadah. Hablum minallah, nyembah Allah. Itu salat itu. Nah anu nyembah ka pangeran itu kan lain Islam mungkul, ya Katolik, ya Protestan, ya Buddha, ya Hindu. Misalnya orang Kristen kebaktian itu lakum dinukum waliyadin kan, mereka lagi ibadah. Lalu hiluman teh cuek we elek tunan didinya kan ngaganggu tuh. Sarua bisa dikiaskan karena hadis nu tadi itu. Karena sholat itu naon nyembah pangeran. Bisa dikiaskan. Lamun teh mah urang nyaho gedena dosa ngaganggu jelema nu ibadah, maka urang bakal cicing walaupun sampai poe kiamat. Nah itu bisa dikiaskan karena ibadah orang lain juga. Saya itu tidak suka sekali gitu pas aya elektunan poe minggu kadenge didinya teh ya gereja keur kebaktian kan eta mah cenah agama batur ieu. Tah egois itu. Ingat anu hiji teh naon? Pangeran Allah. Anu loba mah naon? Agama. Tapi lobana agama lain berarti lobana pangeran lain. Artinya naon? Pangeran mah tetap hiji tapi dikonsepsi dengan beda. Awas jangan salah ya. Tuhannya Kristen sama Tuhannya Islam itu zatnya sama. Karena Tuhan itu zatnya Esa. Apa yang beda itu? Pikiran manusia, keyakinan manusia tentang Tuhan. Nah itu yang beda. Adapun zat Tuhannya adalah Esa. Ya mun muslim ngobrol kieu, orang Kristen geus sarua nyembah Allah. Da Allah mah emang hiji. Semua orang juga menyembah Allah. Ngan salah dina mengkonsepsi Allah. Ini nu salahna Allahna atau jelemana? Jelemana. Jadi si orang Kristen itu keur nyembah pangeran. Nah, nyembahna itu dengan cara mereka. Cek Quran jelas, lakum dinukum waliyadin, jangan diganggu. Ya, itu bisa dikiaskan. Bisa panjang itu hadis nu tadi. Dah, terus ke an Amar bin Su'aib an abihi an jaddihi. La yahillu li rajulin an yufarriqa bainasnaini illa bi'idznihima. Anu keduduk duaan gitu teu halal ku muslim itu dipisahkeun kecuali ku menta izin. Kitu nya. Aya kabogoh batur ulah sok dilepak, ulah sok dipisahkeun, ulah sok diganggu kecuali minta izin heula. Bisa dikiaskeun ka dinya teteh bisa. Kan orang anu ya pacaran bobogohan katakanlah dua sahabat gitu. Muslim teh bogoh kasih eta izin heula kan cep bayanya urang bogoh kadinya da izin heula gitu nya. Teu meunang la yahillu kumaha? La yahillu lirajulin an yufarriqa bainasnaini illa biizniha. Kudu izin heula. Gitu nya, kudu izin heula. Kan ulah we ka pamajikan batur ngomong ka salakina, "Duh urang bogoh cenah izin." Teu meunang naon. Teu meunang eta mah. Terus wan Hudzaifah al-Yamani. Ma hadisna tuh la'ana man jalasa wasatol khulqah. Jelema duduk di tengah-tengah lingkaran. Kenapa orang itu duduk di tengah-tengah lingkaran? Ingin jadi pusat perhatian. La'ana Rasulullah itu dilaknat. Ya, dilaknat. Jadi Anda ingin beda sendiri dan
diniatkan untuk punya pusat perhatian orang lain gitu. Sampai duduknya teh sangeunahna we embung ngahiji jeung batur hayang nongcolang we sorangan gitu. Itulah ana Rasulullah. Dan ingat ya, anu ngaranna la'ana itu kalimatul adab, kalimat azab. Diulang sudah dijanjikan azab oleh Rasulullah kalau begitu. Duduk mah ya bareng-bareng saja. Enggak perlu hayang misah sorangan gitu ya. Ini nih hadisnya nih. La'ana man jalasa wastal khulqah. Itu dari Hudzaifah al-Yamani. Terus wa an Abi Sa'id al-Khudri, khairul majalis awsa'uha. Sebaik-baiknya tempat duduk anu ngalegakeun batur, ya, anu mere peluang kepada orang lain. Maksudnya Allah alam salli ala sayyidina